Hello, anh chắc to blog này ngay anh khắc cái sạp này ta khu bốc khu đó anh blog nó ang rong đằng nhà blog lại man nó lo cái đối tượng này chắc to khắc cái hàm anh ta khu bốc khu mà pha đó thì ní ang ibu nó khai rộng ra số cái không rộng nó tắm tổng mà sao mà qua thì cái sao buru phải mang bài xin à anh không pura group sao cái sẽ bài thằng cả bớt sức này cho tổ công chọn mang quạt mò là Kaya mo agi pro ang ako ni si Paimani ang agi khum no khum ako par ko no goi nai thok ja ga noi ko khorok ja par ko chakri khlai ta bo par wa ako ta ko ta part time khlai yo ge bono si hai do khlai yo ana ki sa khum no ro phai dang no rang phan ro ano hanai ki sa sara ro phai di hanai nai sa noi hai do khlai yo santa ko no mote ro phai nai ro phai ya hin chai ro phai ya hai ông te ko no mote man ja ja man manai nai bo to bi ro phai kang ka pro sin nok bus kang go khum ako bari tang ja khum ni bari tang gai nai or bisingo kai ri ro khata I khum no ako khai bo kolop khlai jak ti phai ro phai kata kolop ni hai ke kai kha ke bahai bo thang ja ja kha thang gai ta bok nai ju su butu ke pere ange khum rong no no khang ke no phungai kan ke wa se kormo la butu no gai kha ka sang gai je su baka hamya rok ong tong man phan borong no no khe chang kha ka sang gai tong man gang la phungai khe khum bok ja ja nai ba mata ya khum bok ja ja nai ba phungai tu koi musui ba sa oi tu koi musui nok rok khoi khum khol na pho ke a bu bar ka bang ma bu no khol nai bu no khol ya je par kok jak na ke ba kholo per kok jak ya na kha ba khol ya hai ke borong no tui nyo ang ani sakang ni blog rok ko borong no tui rok ang hai nyo resap turong go resamong kholoi borong no nai thok jak ma ba ke hai nyo an puilan blog rok ko ang ako khum kormo o kormo lala no no koi khum kormo wa lari ma bo kormo no phai biri bai mo to nong man no koi nyai khum kormo wa lari ma kormo biri phai tere mo to nong tere biri thang tiro nong ba jole jak bono nei rok hai kok ba no koi nyai o khum rok no no koi nyo hai ka kok o ba no koi rok hai na blog rok ro trongo abasi tini ke tam jani tong masamaan de somoy chayang mang kalai kha tam bang kha asu kotor ma ke helsak nok bos kanggo ang to bui hai nok rok bo building rok bo ti sa jamia kho ba sa pore ro nei tak si kisa pore ro na rok bo nang liya ba tak si nok tang nan tak lai si nok tang nan ma tai rok kha ham purong kha tong khe ni ne ba kha ka jak ba building rok bo tang man chaya kho ba hai no nok sa su ya bos kanggo kha no e khum nu nai thok rei ton cha chau kha ka sang ba ya no basi tini ke hai kurup saka nok ba ko wati ki sa phai mam bai si ba hai ka wa se ya phang hoite ya phang de uri sa mang kalai kha kurup ke bai nai thang ga ko ta pura si bono ya phang hoite si bai thang khang kai bai ko pura bono ta bu khibi marwan khana phongo ai kheno ta nai nai khibi se ma ri ro hawan thama khe bono khib nai kham sung nai thong bo bar bu thu ke bar sak ka bak ma an nok gan ar kin ni tong nai rok phano ja ani blog nai nai rok nok kha kai sa bo kai nam so e khum no baksa sapai bede kai kha ke no e je bubar peri tong man bedek chikon no kai kha ken thang bo rok ni sapai ke ang bu baksa kai na rok nai hai no e ako no e bubar ganang no kai na rok nai ang bu baksa norok bu je kai nam sung an je blog nai nai rok je an nok gan na rok tong nai rok borok phai ko talangai thangpai baidi musu kotor mangjak purai ko ke heljak puro kotor ma abata pura sowoi si khibi mar ya nayang rasta na ro khathang man iso bobar kormo kabang mana bhai ke khibi ro nang khang ba khanang soko an somai chai angai de boba hai ke bai thamang kalai kha an ja blog nai nai ro ano kisa comment ke sapai ke radi an jora saya somai chai angai de boba hai ke blog boba hai ke bai nai kuwa gai hai ka kurup saka thamang kalai kha ano kisa sapai ke de ani somai han ya rok te ong nani bagai de hayong na tamong
नावरी जावै दे बाय या फंगोरी साइ दे ना बेलाय बुबार पेरखा बेलाय बेलाय बांखांगै दे तिखि मियांगै दे बा कुवाखा के जानि ब्लग नायनाय रक जे गाना गिनि वतंनाय रक borok phaioi na phaibaidi khna khibui maro paisinayi khumrokno pura kuwa busi thangka hingke nokla jaga kwrwi yong tongkha hingke ba pura khibui maro paisinai hingke ba je kainyan musung rok an je blog nainai rok hasalni ba puro i khumno na phaimanai je gana rokni je tongnai rok khe to talangna naingya tongo tato khum to prai borokni no haipan baksani to kurui bwla prai ni ana rok phaikha hingke naithokjak bai bui khumno na bubar kotor kotor khe soka ni na bela naithok soka kormo lala angla kai naikha tmsmo thangniya nei sapai sapai ba je o hai nei sanai rok je gana gini o tongnai rok je phai talang phai manai rok phai kisa talang phai baidi hai hinai si ang blog khlaioi khumno tuioi norok je talang nai talangai thangpai baidi okay khana le khibui tanoi tan sogui khibui marok sinai pura kuagoi nokla chi jaga kwrwi tong hangke ba pura hanangoi tongpai khoi ko hanangoi pura nokla bai hanangoi tongpai khai eba khibui marok bai sinai pure umsung naithorok no umsuk borok sano khasrang dei tonman no ang tak borok no bahai ke khana tanai khipai sinai maya nang suka angle maya nang suka maya nang suku anjora tikhe borok no khana tanai khibnani maya nang suka ekdom kusungni hoite waisa ha jora pura kusungni hoite ha jora pura ha waisa nangai tongpai khai kotaw khai okay ani je blog nainai rongrangya blog no je jora roi somoi nosto khlaioi narongni nangmani somoi rok no khibui ani loge o ani blog nainai rok no ang haino hai kaham yapharo sarikni tak sal thano no salchi thang tong hai ko satrai songnan jora songoi tongkha e sal kasang thanda haike no narong no hai ani kaham yapharoi tei ani chokra rok no khe ang khulumung yapharoi tini ni bagoi ang irono tonir sinai ani khumkhana tanai khibi rupai sinai hai narong no kok kacharo je na phainai khana ang tanoi khibia sini an loge ni tanai khibano ang kata phungai khe school o thangja jawan hingke bo tanai khibi rupaiano hingke je gana ginin bororo je talangnan musungnai ro phungai khe phaioi talang phaipai di hingke asok sawoi no iro no ang asok no sawoi nai narong no nurut khlai bar na phaipai peret saka kuwa gai bai thangka mono tabo khathang tongkhang bahai ke khibi nangkho asta khum na hala kormo waisa pura naithotok khe perjak waisa no kormo khe emno sang khum bogoi deli no matayo khum bogoi school o thangja jamanle tale pura bai thangka pura ibo tabo akosi khibi maro ano noroi narok je an gana gini tongnai rok narok nai de kainai de talangai kai phipai di an kaham takhum bokhok an blog nainai rok tabogi bo pura tai kisa wati sekere khe pura noroi ma khipai sinai ko tanai jamai jong naharka busung naharka tai kabang khe talang di ha Phai din nong bata mang blog khlai ta ko camera jak hinde phairak yang tong pura amasuk thangpai nei khala no amasuk amasuk la khaksa pura pura si nori si makhip si noi yapang si bai thangka hingke yang baya yang simsi bayu ako na yang kaisa bai khata ayang ni kaisa bai khai bela puran khibi mar sina je bai jang no le mono khino na ya taw je mon simsi iya kon aron besi per kukja aron besi halai ko ke butu per jai ko moyang te tane ri khomong mono ko wa bai sungje ri si sungchai man narak sinai ka kichaban tongla ka komor thanai ko musuk sok age bo park ni si park ni u oron no kisa
ก็ตัววิรุภัยดีนี่ก็ซาเรียบก็หลับขลายจากตาไปสินเอาไปเยอะพอหลับขลายจากนั้นไปไหนบอกไกลรุภัยมันตาเพราะอีนอกบุสกังก็ใครแกข่มไกลจากนั้นให้แกเบรักสนามจากตาเบรักสนามเมื่อเบรักบิชิงก็ไกลรุมันตา มึงยังติดโซลินะสิเดี๋ยวเจอเด็กมึงยังติดโซลินะยังขายชีดิ มังนะทั้งไปแค่นี้คมมังนะทั้งไปคือนะก่อนจะมาอยู่ก่อนผมมาสลายันมาสลายะอีกก็อันจะมาอยู่ท่านั้นไหนจะลังขวาก่อนมาสยันมาสยักคมชิมิตลังคมใบวันจรังก็คมชิตลังทางกาฮัลโหลอันจะต่อบล็อกไหนไงอันนี้คักษัตริย์นี่ตาคุบกคุกรออันนี้บล็อกเนาะอ่างลงดังจะบล็อกใครมันเนาะเราเกิดด้วยต่างไม่จะต่อคักหามอันนี้ตาคุบกคุกมากพารอทีนี้อังอีบนอใครหลอกจะสู้ใครคมหลอกเนาะตั้มตอกมาซ้ำมาว่าติกิจบุรุษไผ่มาบาสินะอันนี้คมปุระกรุบถ้าเกิดจะไปทางการประสึกนายถตกของตอนมากรมลาลาแล้วมาไอ้กี่เพราะอังเอาก่อนนี้สิไปมานี่ไปเด็ดฉันก็กลัวกันไปทางกะมรตาโบคัดทางต้องขังไปให้แกขี้บิดนังคือสตักคมนะฮะล่ะกอร์มว่าใช่ปูราไหนจะต้องแค่เปิดจากว่าใช่เนาะกอร์มแค่เอ็มเนาะช่างผมบอกไอ้เดลิเนาะมาแต่ยผมบอกไอ้สกุลทางจะมันแหละแต่ละปูราใบทางกะปูราอีบตาบุก็สิขี้บิมารัวนุนอรุยน่ารอกแจกอันกันกินนี่ต้องในดอกนารกในแดกไก่ในแดกตารางไก่ผิดไปตีอันคักกะหำตาคมบกโคกันบล็อกไหนในดอกตาบกิบปูระแต่กิจวัตรเช็คอะไรแค่ปูระนอริมาคิดไปเช่นไหนก็ตาหน่อยจะไม่จงนะฮาร์กาบุษงนะฮาร์กาแต่กับบางแค่ตารางดิหายภายดินน้องบาตามังบล็อกไหลเตอก็แกไม่รักษาจากเห็นได้ไผ่รักอย่างต้องมาพูดเอามาสุกทางไปนี้ขันละเนาะเอามาสุกเอามาสุกละเอาคักซาปูราปูราสิโนริสิมาคิดจะเนยยาพังจะใบทางกันเห็นแกยังใบยังชิมจะใบอยู่ก็ไหนยังไก่ชาใบขัดตาไอ้นี่ไก่ชาใบใครเวลาปูรันคิบิมาร์ชินาจะใบจากนั่นเลยก็อารอนเบสิเปิร์กุกจ้ะอารอนเบสินหาลายก็แค่บุตรเปิร์ใจก็โมยังเตยจานนี้เขายังโมนักว่าไปสงสัยดิสิสงสัยมานารักชินังค่ะกิจบ้านตรงลักขะก็มอร์สิทานังก็มุสุกชอกอาเก็บปาร์คนี่สิปาร์คนี่อูอรุณนกิชะก็ตัววิรุภัยดีนี่ก็ซาเรียบก็หลับขลายจากตาไปสินเอาไปเยอะพอหลับขลายจากนั้นไปไหนบอกไกลรุภัยมันตาเพราะอีนอกบุสกังก็ใครแกข่มไกลจากนั้นให้แกเบรักสนามจากตาเบรักสนามเมื่อเบรักบิชิงก็ไกลรุมันตามึงยังติดโซลินะสิเดี๋ยวเจอเด็กมึงยังติดโซลินะยังขายชีดิมังนะทั้งไปแค่นี้คมมังนะทั้งไปคือนะก่อนจะมาอยู่ก่อนผมมาสลายันมาสลายะอีกก็อันจะมาอยู่ท่านั้นไหนจะลังขวาก่อนมาสยันมาสยักคมชิมิตลังคมใบวันจรังก็คมชิตลังทางกาไงกี้อีคุมนกคุมก็ปาร์กอนกุยในถกจากเนยก็ขรกจะปาร์ก็จากริคลายตาบ่ปาร์ว่าก็ตาปาร์ไทม์คลายอยู่แกบอนสิให้ดอกคลายเยอะอันนั้นกิชาคุมนรกไผ่ดังนั่นรังพันรัวเนาะเนยกิชาสารรกไผ่ดีเห็นในชาเนยให้ดอกคลายเยอะชันแต่ก็นหมดแต่รกไผ่ในรกไผ่ยารกไผ่ในรกไผ่เห็นใช้รกไผ่ยาให้องเต้ก็นหมดแต่มันจะมันมาในบทตัววิโรไผ่กังกาเพราะสินนกตุสกังก็ผมก็บารีต่างจากผมนี่บารีต่างกันง่ายอดบิสิงก็ไกลดีรขัตาอีกผมเนาะก็ใครบอกก็รับใครจากตีไผ่รไผ่กตาก็รับนี่ให้แกไกลค่ะแกมาให้บทถังจ้าค่ะทางไกตาบอกไหนจะไปซื้อบุตรเปรีอังเอกคุมรองนกแข็งแกนพงไอขันแกว่าใช้กอร์มลาลาบุตรนกข้ากระสังไกจะสุกบักหามยาดอกองตองมันพันบรองนกแค่จางข้ากระสังไกตองมัน
gang la phongai khe khombok jajanai ba matai ya khombok jajanai ba phongai tukui musui ba sawi tukui musui nok rok khoi khum kholna khum kholna phroke bubar kabang ma bubono kholnai bubono kholya je par kokjak na hingke ba kholo per kokjak ya na khaba kholya haike borok no tui no ang ani sikang ni blog roko borok no tui rok ang haino rsap turungo rsamung kholoi borok no naithok ma bagoi haino an puilan blog roko ang ako khum kormo o kormo lala no nugui khum kormo o larima bo kormo no phai biri bai moto nungman nugui nyai khum kormo o larima kormo biri phaitere modo nungtere biri thangtiro nungba jole jak bono hni rok hai kok bano goi nyai o khum rok no nugui no haike kok oko bano goi rok haina blog rok ruk turungo abo sitini khe tamjani tongma saman de somoi chayang mangkalai kha tam bangkha asu kotor ma ke helchar nok bwskango ang to bui hai nok rok bo building rok bo tisa jamia khoba basa pore ro nei tak chikisa pore ro na rok bo nanglia ba tak sit nok tangnan taklai sit nok tangnan motai rok kaham kurung kha tongkhe hini ne bkha kajak ba building rok bo tangman jaya khoba haino nok sa suya bwskango phano e khumnu naithok rei tonja jaw kha kachang ya no abo sitini khe hai kurup saka nok wati kisa phaima baisi bahai kya ose yaphang hoite yaphang de urisa mangkalai kha kurup khe bai nai thangai ko ta pura sibono yaphang hoite si bai thangkhang kai bai ko pura bono tabo khibi marwan khana phongo ai kheno tanai nai khibi se mari ro hawan thama khe bono khibnai kham sung nai thong bobar buthu ke bar sak ka bagma an nogan ar kindi tongnai rok phano jani block nai nai rok nokha hangkai sabok kai namuso e khumno baksa sapai bede kai kha hingkeno e je bobar peri tongman bedek chikon no kai kha hingken thango rok ni sapai hingke ang bo baksa kai na rok nai haino e okono e bobar ganang no kai na rok nai ang bo baksa norok buja kai namusung an je block nai nai rok je an nogana rok tongnai rok borok phaioi ko tlangai thangpai baidi musuk kotor mangjak purai ko ke heljak puro kotor ma abo ta pura sowisi khibi mariya nayang rasta na ro khathangman isu bobar kormo kabang mana bhai ke khibi ro hanai khang ba khanang soko an somoi chai angai de boba haike bai thamang kalai kha an je blog nai nai ro ano kisa comment khe sapai gradi an jora chaya somoi chai angai de boba haike blog boba haike bai nai kuwa goi haike kurup saka thamang kalai kha ano kisa sapai ke de ani somoi hanya rok de ong nani bagai de hayong na tamong na uri sawai de bai ya phango uri sai de na belai bobar per kha belai bo bangkha ngoi de tiki mi angoi de ba kuwa kha ge jani blog nai nei rok je gana gini o tong nai rok borok phaioi na phai baidi khna khibui maro paisi nai khumrong no pura kuwa busi thangkang ke nokla jaga koriyong tongha hingke ba pura khibi maro paisi nai hingke ba je kainyan musung rok an je blog nai nei rok hasalni ba puro i khumno na phai manai je gana rong ni je tong nai rok khe to tlang na nangya tongo tak to khum to prai borok ni no haipan baksa ni to kurui bela prai ni ana rok phaikang ke naithok jak pai bui khumno na bobar kotor khe pe soka ni na bela naithok soka kormo lala angla kai nai kha tamo thangniya nei sapai ba je o hai nei sanai rok je gana gini o tong nai rok je phai talang phai manai rok phai kisa talang phai baidi hai nei si ang blog khlaioi khumno tuioi norok je talang nai talangai thangpai baidi kai khana le khibui tanoi tan sogoi khibui marok sinai pura kuwagoi nokla chi jaga koriyong tong hangke ba pura hanangai tongpai khoi ko hanangai pura nokla bai hanangai tongpai khai eba khibui marok bai sinai pure umsung naithorong no umsuk borok sana khasrang dei tonman no ang tak borok no bahai ke khana tanai khipai ri sinai maya nang suka angle maya nang suko an jora teikhe borok no khana tanai khibnani maya nang suka ekdom kusung ni hoite wase ha jora pura
kusuk nó hơi ha cho ra pura Hawaii sẽ nặng cái chọn phải khay của tao khay cái anh chỉ còn anh chỉ block này nấy luôn rằng nhà block nó sẽ cho ra rồi xong rồi nó stock lại ấy nó đang nên nặng mà nè xong rồi nó khi đuôi anh lo kiểu anh block này nè rồi nó ăn hay nhá hay các hàm nhạc pha rồi 사릭 네 딱 살 타노노 살지 탕동 하이고 사드라이 총난 저라 총의 정하 이 살거상 탄다 하게노 너랑 너 하이 아니 카카 함야 파르 때 안쳐 거라랑 너케 앙 콜로몽 야 파르 디니 니 바그이 앙 이러노 떠니르 시나이 아니 쿰카나 따네 키비르 빠시나이 하이 너랑 너 거자로 제제 나 파이네 카나 ang tanoi khibia sini an loge ni tani khibano ang kata phungai khe school thangja jawan hingke bo tani khibi rupayano hingke jaga na ginin bororo je talangnan musungnai ro phungai khe phaiye talang phaipe di hingke asok sawoino ira no ang asung sawoinai na no nurut khlai barbar na phaipe hanya hai sarik ka han tata jo tono no baba hi ang la dukhu nang ja khido ani khumbai khama bagai an jo to block nai ne rang ma hanya hai ham bai ya pharu sarik ka han tini ro no na thaka hanya hai sarik ka han tata jo tono no baba hi ang la dukhu nang ja khido ani khumbai khama bagai an jo to block nai ne rang ma hanya hai ham bai ya pharu sarik ka han tini ro no na thaka